ازيك؟ رح نتعرف فيه على عائلة جديدة من مدينة القامشلي لنكمل معكم بحلقات برنامجنا الضيف خفيف. تعالوا معنا. مرحبا خالتك تشاوي. Çava gelek bixêr. خالتك سۆلیازم ji مؤسسان و دەمی ئەعلامی زیرۆ mêvanê te ji bernameyê mêvan lê nebargiran ez dixwazim dixwejim re bidê naskirin. Wala keça min ez di zarok di keçikê min hene. Zilamê min tune ye û lawkê me tune ne. Û keçika min bîye li ba min e di kurkê di zarokê wê jî hene. Û navê min Seyran e. Û ev 18 sal bavê wa wefat bûye ez nexweşim sikerî min re ye û çavê min û rîsole dilê min de ne di do. Erê wala keça min elhamdulillah. Û şixulkarê me jî tune ye û bere hûn sax bin hûn ser çava hatin û gelek bixêr ji vir heya bûn. Sax bin. خالتكê vê giraniyê de û bilindbûna bo dolar de hûn çawa wedayê xwe dimeşên kê alîkariya we dike? Xwedê keça min Xwedê me xwedî dike û hinek wilo li me dinerin bi Xwedê birayê me ji fitrê xwe didine me. Erê wala keça min û elhamdulillah. Wala keça min ti kesî Xwedê me xwedî yani Xwedê me xwedî dike. Erê wala bavê min ê Xwedê emrê we dirêj ke Xwedê we biwefqîne. Sax be Rabbî. خالتكê te rojiya berê çawa diqedand hûn yan ha çawa diqedên dikar bêj min re behsa xwarinê berê kê te berê çi xwarin çê dikirin te çi dikir te çi nedikir. Berê hinga hebû me hemû xwarin çê dikir û ana jî li gor li gor feqîriya xwe elhamdulillah nemeta Xwedê gelek e hema çi bên çê dikin em dixwin û elhamdulillah bere hûn sax bin hûn ser çava hatin. Rojiya berê te çawa diqedand te çi xwarin çê dikin dikarê ji me re behsa xwarinê goveyê demê te çê dikirin. Wala keça min me serûpê çê dikirin, me rovî çê dikirin, me girar çê dikir, me kutilk û şamborek çê dikirin, me hemû tişt çê dikir hebû. Heyîge hebû, tişt erzan bûn, goşt hebû. Û Xwedê keça min ana jî elhamdulillah nemeta Xwedê gelek e dîsa jî Xwedê rizqê me dişînê. Erê wala keça min. خالتكê zîro mêvanê te me tê çi fitarê ji me re çê Wala kurê min ez ê patata li ser goşt wer çêkim. Û hûn çi divin ez ê ji wer çêkim. Ez ê girarê çêkim, ez ê tolkê çêkim. Ez hûn çi divin ser çavê min. Sax be xaltkê destê te sax be. Xaltkê Bana we bim. goştê ser patata tu çi dikê nav de tu çawa çê dikê? Xwedê kurê min e keça min em adî çê dikin yani em çilo weke ku weke xwarina me em çê dikin goştê ser patata. Em goşt te bilînin û em patatê xwe diqelînin û keçik çê dikê. Ew ew yani kevaniye ana jinga mezin bûye. Erê wala keça. Ser çavê min û gelek Sax be Rabbî. Ez ê niha herim Bexdadê te gotiye zê ênim û fitara me li cem te û tê ji me re çêkin. Oy ser çava û gelek bixêr û ya ehlen we sehlen. Merhaba birayim çawî? Sax be çawa? Birayim îro kîloya feroca bi çi ye? 35. Dikarê tu feroca ji me re hazir kî? Tamam ê hazir kin. Muşkile nîne. لكل اللي حابب يدعمنا لنكمل طريق الخير، الرقم موجود على الصفحة. طبعا ما ننسى حلقتنا لليوم كانت برعاية دلبرين وليم، وإلى اللقاء.